tini boni bukhawo hamjakmam tongmabai tini fatar hastewo Hyderabado job khai tongoibo tini tebra hasteni Hyderabado tongfainai rok jara sogia rok tongmani kesangai tongmani jorawo takuk bo kha khamjagai Christmas ni dino boni sagni rangbai coba so khaina bagai tini koyak jonano kombol bakha ke norok mangkle nugui mankana je sobanai ni mung Citto Horon Deborma para ke Kanuram para PS Takarjola Post Office Bo Takarjola Binom Suba ke belai ni kha tongthogo ang jesuk masak abo haikeno lokorokno suba oi thangnai nei bo sak thari tongo getei bo Hyderabad Tiprasat Thansa NGO team ni bisingo bo gorangai tongo samung kahamno khalai tongo ya amoke phia boni khawa tongma bai boni personal ni rang bai tini 10-15 jonano sini fatar hasteo tongnaino kasangmani somoyo sobasu dikhaika wari khai abo haikeno sung soba lainani nango abono serengmani bo nango sung sini takuk cinta horon debormani je samung rokno nugui joto borok abo haike sung kha basalainani nango khorok sabai khorok saya bo mayoi khorok sa suke khorok sa suge abo haike no jeng coba lai bahake bo coba lai thangmono abo hai boni chai tongmo phadi kete kok salia norok turungoi nai tungdi kha kupur bai bo wari ke kok kise thaini samani rok pia khorang norok nok kaham ke angkana roi malia to phano bono pai phlaya hambai boino suba ke mutai rok bo haino nonot suba nai haji joto abo haikeno samung tangai bayono hambai joto no Jesus, oh, hi,